subscribe for YouTube channel here. Lachiwiri pa 2 April muchaka cha 2024 wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino a Saulos Chilima amenenso ndi mtsogoleri wa chipani cha UTM chimene ndi mbali imodzi imene ndi yayikulu ya mgwirizano wa tonse anakaonekera ku bwalo la milandu kumene akuzengedwa milandu yakuti analandira ziphuphu kuchoka kwa Azonith Satar ndi cholinga chakuti amuthandizire mpondamatikiyo kupeza makontrakt mu nthambi zaboma mdziko lino. Atakaonekera ku bwalo la milandu mbuyomo a Saulos Chilima anapempha bwalolo kunena kuti nthambi ya Malawi Defense Force MDF ibweretse poyera ku bwalolo zosatira za zokambirana zimene khanso ya zachitetezo cha mdziko lino inakambirana mu zaka za 2020 ndi 2021 pomwe mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera anali nawo. Komatu amene akumva mlandu a Judge Redson Kapindu wa bwalo lalikulu la High Court wakana pempholo ponena kuti mbali ya a Saulos Chilima yachita chofulumira ndipo umboni umene akunenawo ndi wosafunikira mpaka dali pano potengera ndi mmene mlandu ukuyendera. Poyankhula pa nthawi imene anapereka chigamulo chake lachiwiri mmawa Kapindu anati bwalolo litaona mapepala a umboni umene a Saulos Chilima amati ugwiritsidwe ntchito ndi kufanizira ndi mlandu umene iwowa akuyankha linaona kuti sizikugwirizana ndi mlingo umene mlandu uli mwina mtsogolomo ngati zingazafunikire ndipo ufuna kutsatira mfundo zachilungamo makalatawo akhoza kuzayitanitsidwa kuti mwina ndi kukhala ngati umboni ngati umwe mmene a Saulos Chilima akufunira. Potsindika mfundo yawo Kapindu anati sikuti atayiratu kapena kukanirandu umboni umene mbali ya a Saulos Chilima imafunawo ayi koma mtsogolomo akhoza kuzavumbulutsa mlandu ukapitirira. Kufunikira kwa makalatawo ngati mbali ya umboni wa a Saulos Chilima kudzayenera kupangidwa ndi kuyitanitsidwa ndi mbali imene ikuwayimira pa nthawi imene adzafunikire, koma mlandu ukhoza kuthetsedwa ndi mbali ya boma ngati kubweretsedwa kwa makalatawo kugulu kungayike chitetezo cha mdziko lino mbalambanda. Ganizoli boma lidzachita kudzera ku nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB imene ndi mbali imene kuwazenga a Saulos Chilima mlandu pofuna kuti nayo mbali ya a Saulos Chilima itsimikizedi kunena kuti makalatawo ndi otetezeka komanso ndi wosafunikira pa mlandu. Pakati pano Judge Kapindu analamula kuti amene akutsogolera maloya a Saulos Chilima Khumbo Soko, mlangizi waboma pa nkhani za malamulo Thabo Chakaka Nyirenda, loya amene akutsogolera mbali ya Anti-Corruption Bureau ACB, onsewa ali kuti aone makalatawo kamodzi ndipo asapange makope ena aliwonse. Chinanso Kapindu anati anthuwa asanaone makalatawo akuyenera kulumbira pamaso pa jaji kunena kuti sadzaulula zimene aonazo kwa munthu wina aliyense. Kuona kwa makalatako akuti kudzachitika sabata ya mmawa kukachipinda kena koumata kamene amakatcha kuti chemba ku bwalo la milandu kumweko kumene amene amasunga makalatawo omwe ndi a nthambi ya MDF adzabwere kudzaonesa anthuwa. Poyankhulapo malingana ndi mmene zinayendera zinthu pa tsikulo Imran Said amene ndi mkulu woona zakazengedwe ka milandu ku nthambi ya ACB anati nthambi yawo ichite chilichonse chothekera kuti mlandu usathetsedwe pa njira. Iwowa anayankhula izi atikamba kakuti Judge Kapindu anayankhula mu chigamulo chake kunena kuti ngati umboni uja ungakhale woyenera kuwugwiritsa ntchito pa mlandu ndipo umboniwu ndikuonesanso kuti ndi wosayenera kutulutsidwa kugulu potengera kuti ungazayese chisokonezo pa chitetezo cha dziko lino, ndiye kuti mbali ya boma idzathetsa mlandu ndipo a Saulos Chilima adzakhala wosalakwa. Komatu mbali ya ACB kudzera mwa Saidi akuti iwowa achita chothekera china chilichonse kuti mlandu usathetsedwe pa zifukwa zina zilizonse. Makalata amene mbali ya a Saulos Chilima imafuna kuti abwere ku bwalo la milandu ngati umboniwa ndi zosayinira
zazokambirana mchingereza amazitcha kuti minutes za Defense Council ya MDF pa mkumano umene unachitika pa 16 Oktoba mchaka cha 2020. Pa tsikuli Defense Council inavomereza kuti nthambi ya MDF igule galimoto za asilikali zotchedwa ma Armored Personnel Carriers APC kuchoka ku kampani za Malachite FZE imene ndi yampondamatiki wakatangale a Zenith Satar. Galata ina imene imafunidwa ndi Saulus Chilima kuti ukhale umboni ku bwaloli ndi memo imene Defense Council inalembera Lazarus Chakwera kupempha chilolezo kunena kuti alole kugulidwa kwa ma APC ma Armored Personnel Carriers kuchoka ku kampani ya Zenith Satar. Komanso memo imene Lazarus Chakwera anayankha pangani yogula galimoto za mtundu wa APCs imene inapita kwa mkulu wakale wa asilikali mdziko muno a General Vincent Nundwe. Akhumbo Soko amene ndi mmodzi mwa maloya amene akuyimira Saulus Chilima pamlandu anati kwa iwowa sikuti akulira kuti akanidwa kulola makalatawo kukhala mbali imodzi ya umboni popeza jaji amene akumva mlandu wapereka kale mwayi wakuti ngati makalatawo adzafunikire msogolomo mbali yawo ikhoza kuzauza bwalolo kunena kuti libweretse makalatawo ngati umboni. Iwo akuti akaona zimene zili mmakalatamo ndi kuzimvesesa awauza Saulus Chilima zoyenera kuchita. Pa tsiku limene Saulus Chilima anakuonekera ku bwaloli, mbali ya maloya a Saulus Chilima inapemphanso mbali ya boma kunena kuti ibweresenso ku bwalolo ngati umboni zokambirana za mgwirizano pakati pa nthambi ya ACB ndi National Crimes Agency NCA ya mdziko la United Kingdom. Mgwirizano wapakati pa nthambi ziwirizi akuti umanena kuti zimene nthambi ya NCA ingatumizire dziko la Malawi pakafukufuku wawo wokhuza a Zenith Satar zikuyenera kutengedwa ngati ndi ukadaulo uja mchingerezi umachedwa kuti intelligence osati ngati umboni wakuti ukhoza kugwiritsidwa ntchito ku bwalo la milandu. Malingana ndi maloyawa akuti galata imene anapemphayi akuti akhale kugwiritsidwa ntchito pa milandu ina yokhuza a Zenith Satar imene akhale kuzengedwa m'mabwalo ena mdziko muno, kumachita kuti mgwirizano wapakati pa boma la dziko la Malawi ndi dziko la United Kingdom ndi wakuti mauthengawo asadzagwiritsidwe ntchito ngati umboni ku bwalo la milandu. Judge Redson Kapindu anayimika mlandu kunena kuti uzamvedwanso pa 3 May mchaka cha 2024 panja pa bwaloli. Pa tsikulo anali gulu la anthu amene ndi wotsatira chipani cha UTM chimene Saulus Chilima amatsogolera. Iwowa amayimba nyimbo zowatamandira Saulus Chilima, ndipo pamapeto pake motsogozedwa ndi mlembi wamkulu wa chipanichi a Patricia Kaliati. Anthuwa anawuzana mmene mlandu unathera pa tsikulo ndi kutinso adzabwere mwaunyinji pa 3 May mwezi wa mmawa pamene Saulus Chilimawo adzaonekerenso ku bwaloli.